Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaat eqqarsaatigalugu una unammineq aamma pingaaruteqarpoq. Tassami ippassaq unamminermi pissangaffioqisumi Aqissiaq Nagdlunguamut ajorsarnikuuvoq målimik ataatsimik. Taamaattumik semifinalimut angussinnaanissamut periarfissaq pigiinnarniaruniuk pinngitsoorani minnerpaamik uani pointinik marlunnik pissarsariaqarpoq. Aqagu Aqissiaq IT-79-ilu aamma pissanganassagunaqisumik unammisussaagami. Aajukualu pointitigut inissisimanerat ullumikkut unammisaqattaarnissat sioqqullugit uani pulje B-mi IT-79 siuartuugallarpoq. Ippassaq I-69-imut ajugaalluataareernermi kingorna plus 11-mik inissisimalluni marlunnik pointeqarluni. Nagdlunguaq tullersortaagallarpoq. Ippassaq unamminerup kingorna plus 1-imi inissisimagallarluni. Taavalu pingajuattut Aqissiaq inissisimavoq. Sisamaattut I-69 Ilulissaninngaanneersoq inissisimasoq. Taava tassa Aqissiaq uani unamminermi ajugaassappat iligiit pingasut marlunnik pointeqalissapput. Taavalu unamminermi tulliuttumi Nagdlunguup aamma IT-79-ip unammineranni unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq najoqqutaralugu pointitigut isertitatigullu inissisimanerat qanoq ikkumaarnersut unnugu unammineq kingulleq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussaq naammassippat paasinarsiumaarpoq. Imaassinnaavoq aqagu unnuk tikillugu uani puljeminngaanniit kikkut semifinalimut ingerlaqqikkumaarnissaat pissangatigineqartoq. Taama pisoqartillugu unammersuarnerit pissanganarsereernartaramik. I-69-ip arsartui. Aajukua Aqissiap arsartui John Carl Lyberth, Miki Berthelsen, Jakob Petersen, Apollo Rosing, Muni Andersen Lennert, anførerit Nathan Møller, Kikki Dahl ippassaq arsartuartorujussuuvoq, taamatuttaarlu Nicky Petersen, Ivan S. Christiansen, Jørgen Peter Petersen, Kaaleaq Pavia Lyberth, Nicky Rosing, Salik Larsen aamma Jakob Skifte. Taava I-69-ip arsartui Mika Olsen Iversen, Leo Pedersen Jørgensen, Thor Olsen, Atti Frederiksen, Mathias Svane, Mutannguaq Frederiksen, Nick Johansen, Jens Kari Thorning, Jensa, Sofus Jonathansen, Peter Siegstad, Markus Jensen, sungiusaasuutsialuni arsartuuvoq Atti Frederiksen. Kisianni uku sassartut nikorfasut qiviariarutsigit paarlatsissavaat ateqarnikkut Aqissiaq inissisimalluarpasinneruvoq. I-69-ip arsartui arlallit unammineq tamakkiusavillugu isersimanissaat pisariaqarniannguatsiartoq kisianni tassa aamma pointiinnaanngitsut isertitat isertitsiffigineqarnerillu amerlassusaat apeqqutaaleriataarsinnaammata una pulje naligiiffiussagunaqigami taamaattumik ilimagisinnaarput Aqissiaq uani unamminermi isaatitsipallanniarsariumaartoq. Sakkortussutsikkut taamatut inissisimarpasikkami. Tassanilu aamma takusinnaavarput, ukua pointinik marlunnik pissarsinikut aappaa målit 11-nik plusseqqaaq. Aappaalu ataasiinnarmik. Taava unnugu Nagdlunguaq ajugaariataassappat Aqissiaq semifinalimut anngutissaguni målit minnerpaamik 12 sinnertariaqassagamigit. Aap. Taava apeqqutaalerami, kisitsinermiittorujussuanngoriaannaagami. Kisianni unnugu Nagdlunguaq ajorsariataassappat Aqissiarlu massakkut ajugaalluni. Taava tassani pointit naligiilerpata ataasiinnannguarmillu kigallutik. Tassa pissanganarseriaannaapput. Ilaana. Aamma ukua arsaqataasut arlallit unammersuartarnikkut misilittagaqaramik Nicky Petersenikkut allallu aammalu unngataani aqutsisui. Aamma nalunngilluarpaat kisitsisit eqqaatsiakkagut. Unamminerit ingerlaqqinnissaannut qanoq pingaaruteqarsinnaatigisut nalunngilluartorujussuugaat. Aamma uani takussagunarsuarput arsarneq eqqissisimasumik aallartissagunanngilaat. Ingammik uku Aqissiarmiut angerlarsimaffimminni arsartussat ilimanarluinnarpoq. Pitsaasumik ukiut arlallit hjemmebaanersimanatik takutitsilluarnissartik pinerullugu immaqalu aamma semifinalimut anngukkusussaqigamik. Aap. Ilungersussapput. Atti Frederiksen aammalu Nathan Møller makitsisinneqalerput. Tamarmik anføreriusut. Nathan Aqissiaminngaanniit taavalu Atti Frederiksen I-69-iminngaanniit dommeriusuminngaanniit makitsisinneqalerput. Aap. Hans Miki Geisler. Aamma Nikkulaannguaq Lyberth uani unamminermi siggartuussapput, ungataani Angerla Poulsen nakutilliisuuniannguatsiarpoq. Ippassaq unamminerit sisamat tulleriisinnikuugamigit angerlaliaasiit Joshua. Joshua. Aap. Tassami assigiinnermi aamma. Suu. Joshua dommeriorpasilerpoq. Qanormi nukaa kisimi taaneqassaaq. Kisianni Joshua dommeriuniarpasippoq, Nikkulaannguaq Lyberth ungataatungaani nakkutilliisoq. Suu. Målit iluamik inissisimalersut aammalu qassutitaat ajunnginnersut isertitseqqissaarneqaqqaarallarput. I-69-ermiut tulliaqatigeereersut, Aqissiaq takanna piareerput. Tassa ilimagisarput nipitoorujussuussapput isiginnaartut. Aamma uani saannguatsinni inoqarami. Suu. Ilimanarpoq aasiit nillianarnissaa. Immikkoortoq siulleq Aqissiaq aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq, Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq maani Maniitsup timersortarfiani unammisussanngorput. Qanormi taava? Ippassaq Aqissiarmiut inuusuttuarartaat Kikki Dahl arsarluartorujussuuvoq, unammineq taama sakkortutigisoq, aatsaat taama 16-iinnarmi ukioqarpoq. Taama ukiukitsigaluni taamaattoq qinersimasoq unammersuarneraanni ippassaq arsarluarnikooqisoq aamma isersimaqqaartunut ullumikkut ilaatinneqarpoq. Pissanganarpoq. Akisussaaffik annertuvoq. Suu. Taama ukiukitsigisugut. Aammalu una unammineq eqqaatsiareerparput qanoq pingaaruteqartigisoq. Målimiittortik siuaqataatippaat. John Carl Lyberth. Nicky. Nicky Petersen. Mål. I-69-ermiut arsamik ingerlatsiniarnertik iluatsinngimmassuk sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Aatsaannguaq Nicky Rosing una, Nicky Petersen arlarikkami Nicky. Suu. I-69-ikkut aallartilluarput immaqa taama oqaraanni. Illersuilluartorujussuupput maannamut aallarteqqaarnermi. Nicky Petersen. Siumut Salik Larsenimut, Saliulli arsaq tummartuunnguatsiaramiuk unitsilluarpallaarnagu. Atti Frederiksen. Salik Larsen. Nicky Petersen. Illuatungaanut kikkik. Naatsorneqarpoq. Aap. Målmandip illersortarfiata silateqalaqalannguani. Aajuna. Titarneq qaangerunanngilaa. Aajuna silaterpiarpiannguani. Kingusinaarfigisooramiuk. Kisianni piareerunanngikkaluarpoq. Suu, frispark siulleq. Suu. Qanormita siulikkersaarpat? Ippassaq toqqaannartumik Nicky Petersen Nagdlunguamut frisparkerluni isertitsinikuuvoq, kisianni una inissisimaffik allamiikkami taamaattumik. Aap, taanna isertitsivoq. Nicky Petersen isertitani siulleq isertippaa. Aqissiarmiut ataasiartillugit minutsi ataaseq sekundillu 12 ingerlareersut måli siulleq isertinneqarpoq. Tassa arsarfiup illuatungaaniikannernerusimasuuppat. Målimiittuusoq dommerit kiataasa qalipaateqataannik kiateqarmat taamaattumik aaqqanngitsumik atisissorneqaqqaalaarallarpoq. Aaqqanngitsut marloqiusamik paasisinnaavarput. Miki Rosing. Iluatsinngikkaa I-69-ermiut tiguaat. Kisianni sassarsiortorujussuarmik. Aqissiaq arsaarsinnaarsarivoq. Aana. Aap. Aap, naassingajakkamiuk. Aap. Kisianni killormut illuatungaanut. Aap. Aap, Aqissiarmiut 6 meteriminngaanniit straffertussanngorput. Kikkik. Kikittaat. Annaalluaqalugu. Periarfissarujussuaq. Suu. Nathan Møller isertitsigaluinnarpoq. Kisianni attorneqarsimammat I-69-ermiuninngaanniit. Sinaani. Måli saavaniit aallartinneqassasoq Hans Miki Geisler. Suu, aamma ussersorpoq. Aamma taamaappasikkami. Naataap kingulliulluni isimmippasikkamioq. Kisianni Aqissiaq I-69-ip illersortarfiata måliissaarpiannguaniit. Ajattooramiuk. Taamaasilluni tassa minutsit marluunngitsulluunniit ingerlareersut. Suu. Aappassaa I-69 frisparkertitsivoq. Tassa taakku mianersuutassat ingammik minutsit amerlatillugit. I-69-ermiut aamma soorunami ilungersorput aamma. Suu. Anngukkusussagamik. Periarfissangaatsiarsuaq. Aap. Jørgen Peter Petersenip pissarsiarigaluarpaa. Atu Frederiksen, I-69. Anføreriusoq I-69-imi. Periarfissaq. Ai. Aqissiarmiut iluatsinngikkaat I-69-ermiut periarfissarsingajavipput. Suu, tassa taamatut Aqissiap ukua isertitat isertitsiffigineqarnerillu katinnerat semifinalemi kikkut unammisuujumaarnissaannut imaluunniit kikkut kikkunnut unammisuujumaarnissaannut aamma B-67 semifinalemi unammerusunnanngissaqigami. Suu. Tamanna eqqarsaatigalugu pisariaqanngitsumik isertitsiffigineqarnereersaarnissaq Aqissiap mianersuutassaasa ilagivaat. Isertitallu aamma amerlasuut. Suu. Isertittariaqarpaat normu etsinngussagunik. Atti Frederiksen periarfissarsiorpoq. Leo Pedersen Jørgensen aamma isertinneqarsimavoq. Ivan Christiansenip iluamik inuttalernagu saqikkaluarpaa I-69-ermiut avammut anisikkaat. Saaffiup avataanut. Nathan Møller. Kaaleeraq. Ivanimut. Ivan aamma ukiukitsunnguuvoq. Suu. Nathan Møller. Eqqarsaataajorpasinngikkaluarpoq. Inuttaqanngitsumulli saqiinnarlugu. 1-0-iinnarmik siuaqqapput Aqissiarmiut. Minutsit sisamassaat maannakkut ingerlasoq. Ivan. Aqissiarmiut iluatsinngikkaat I-69-ermiut ilummut. Leo Pedersenip Atti Frederiksenimut tunniutereerpaa. Målmandertik siuartissimavaat I-69-ermiut. Suu. Aamma iluatsippallaarnagu. Aamma Aqissiap Tunisassanngorsinnaasut I-69-ermiut arsartui tikipallattaramikku taamaasilluni I-69 tunioraanniarnera akornusipallattarlugu. Ilua unamminerup pingaaruteqassusaa aallaavigalugu Aqissiarmiut pissangalaarnersut. Suli aallartivissorpasinngillat. Aamma aallartilluarpasinnginnamik. Suu. Ippassaq arsarsimanera eqqarsaatigalugu allaaneruvoq. Ilaana. I-69 periarfissarsiorpoq. Iluatsinngilaalli. Aqissiarmiut anisimmassuk. Nikkeqatiminut saqerigalugu iluatsinngitsoraa. Nuka Frederiksen. Arsamik aallartitsereerpoq. Atti Frederiksen. Nuka Frederiksenimut. Salik. Nicky Rosing. Kiki Dahl. Nicky Petersen. Nicky Rosingimut. Aamma iluatsippallaarnagu Atti Frederiksen. Iluatsinngikkaa Aqissiarmiut sioqqippaat. Kiki Dahl. Markus Jensenip ingerlatseriarniartoq akornuseramiuk, taamaattumik sinaaniit aamma takanunga ataajartarfiit tungaannut arsaq nakkarmat aaneqaqqaalaarallassaaq. Salik Larsen. Aqissiarmiut periarfissarsiorput. Minutsit tallimat sinnerlugit ingerlareerput, muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni Aqissiaq ataaseqaqqavoq Nicky Petersenip isertitaanik. Muni isertinneqarsimavoq, ippassaq isertut takunngilarput. Una frisparkitut niuerneqarsinnaalluarpoq. Arsaq uneriarpat. Immaqa. Dommeri. Aap, aap. Suu. Aaneqami. Tassa I-69-ip frisparkertitsinerisa pingajuat. Aap. Sisamassaat. Qanormita. Pikanni nalunaarsorsimasut sisamerpaat. Sulilu minutsit 14-it. Aqissiarmiut saassussiarfimmi talerpiata tungaani. Tassa uani målini arlalinni ajugaassagunik ataasiakkaarlutik saassussinnginnissaat. Suu. Aqissiarmiut pisariaqartittorujussuugaat. Kisianni aamma I-69 isaatitsiffigineqalersaanngitsorujussuuvoq. Suu, taamaakkami. Akornusersuiniarluartorujussuupput. Matti Frederiksenillu arsamik ingerlatsiniarnini iluatsinngitsooraraluarpoq, iluatsinngilaa. Matti Frederiksen assut akiulluarpoq. Suu. Arsartut arlalissuit ataatsikkut Aqissiap maannakkut taarserpai. Taanna tassa iluaqutigisinnaassajunnarsivaa Aqissiarmiut. Unammineq sivitsornerani I-69-ermiut isersimanerusut qasunerulissagami. Naata. Målitoqarluartorujussuugaluarpai Nathan Møller. Målimiittorlu aamma piareersimalluarpoq Mika Olsen Iversen. Sinaaniit Aqissiaq aallartitsissaaq. Attoqqallanneqarsimarpasikkami I-69-ermiunik. Aat I-69-ermiut soorlu tiguleraat. Målimiittuusup attoqqallappasikkaluarpaa. Aap, kisianni tassa dommerit aalajangersimarpasippaat tassanissiaq. Kisianni aamma uisooriarnerup iluani. Suu. Aalajangipallattariaqartarmata. Taama pisoqartassatut tupinnanngilaq. Suu. Minutserpaaluit ingerlareerput målilu ataasiinnaq isertinneqarluni. Suu. Taamaattumik uku unammisut naammassippata unammisut tulliit pissanganartorujussuussapput. Taanna. Aamma iligiit imminnut unammisaqareersut IT-79 aamma Nagdlunguaq tulliullutik unammisussaagami. Taakku aamma pissanganariaannaapput. Kisianni aamma uku immagisamiit naligiinnerullutik una unammineq aallartippaat. Suu. Unammisut siuliisut isisoqanngikkuni. Aap. Minutserpaalui isertinngeriarlugit tulleriiaaleriataarlugit. Suu. SAK. Taamaattoqariaannarpoq. Young Guns Futsalimut manngisaaleraluarami. Suu, taamaappoq. Nicky Petersen. Måli unnuannguarlugit. Ilulissarmiut oqartarnerakkit I-69-ip Aqissiaq kunnisaarpaa. I-69 periarfissarsiorpoq. Minutsit arfineq-marluk sinnerlugit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Ui. Anisimammat frisparkiorpasinngilaq. Aap. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Timi atorneqangaatsiarpoq arsap siulliuniuffigineqartarnerani. Suu. Taamaattumik mumereernermi qasujaassutsikkut inissisimaneq apeqqutaaleriaannaavoq, aamma taannaannguatsiarami Young Guns Futsalip aamma SAK-p unammineranni apeqqutaaqataalersoq. Tassa I-69-ip arsartui isersimangaatsiartussaasut arlaqaramik, soorlu Atti Frederiksen assersuutitut taasinnaavarput. Taamaappoq. Kikki Dahl, Nicky Petersenimut. Ai, nyt frisparkiusariaqassaaq. Aamma avaasiliusinnaavoq. Ilaana, ersarippoq. Nutsuaramiuk. Aajuna. Aap, tassa aana niuatigut nusukkamiuk. Suu. Målchanceiugami aamma. Suu. Nummer 9, Nicky Petersen. Aqissiap frisparkertitsinera siulleq muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni Atti sakkortungaatsiartumik isimmitsisarami tamatumuuna tunniussiinnarallarpoq. Aajuna. Straffiorpoq. Straffe. Aap. Aamma arsap sumut apuunnera takoqqaarneqarsinnaagaluarpoq uani. Suu. Uani målmandi nutaamik periarfissinneqartutut aamma nalilerneqarsinnaagami. Isertitsigunik pissanganarsaariaannarpasipput. Atti Frederiksen. Ilimaginngisatsinnik pisoqalernerluni. Ilumut. Atti Frederiksen strafferluni isertitseriartussanngorpoq. John Carl Lyberth. Ai. Timaata eqqaranannguatigoorlugu isertippaa, tassalu unammisut naligiilerput tamarmik ataaseraarlutik. Taamaalillutik tamarmik ataaseraarsimanerput. Tassa minutsit arfineq-pingasut sinnerlugit ingerlareersut muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Naligiinnassagaluarami Aqissiarmiut I-69-ilu. Aap. Aqissiarmiut ajornartorsiortorujussuanngussapput. Suu. IT-79 ippassaq marlunnik pointinnappoq I-69-imut. Suu. Nagdlunguaq Aqissiamut aamma marlunnik pointinnappoq. Taamaattumik pointitigut annaasaqarneq suli maannakkut pointinnanngitsunik nalilerujussuuvoq. Suu. Kampillu pingasuinnaagamik. Suu. Puljemi ataatsimi pingasoriaannartussaagami. I-69-ermiut assuarsarluarput. Nicky Petersen. Assuarsarluarpoq, målimiittoq takusangajalluinnaqqissaarpaa Mika Olsen Iversen. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Kikki Dahl, Nicky Petersenimut, Nicky Rosingimut. Qanormita una naammassiniassavaat? Maannamut Taamatut isertitseriarneq iluatsiviuvallaanngilaq. Suu ippassarniit, ippassaq arsaannermut sanilliutissagutsigu ullumikkut arsaannermi I-69 qiinganerujussuuvoq. Suu. Taanna immaqa ippassaq angalasimanertik I-69-ermiut sunniuteqarfigisimasinnaavaat. Suu. Tassa sinilluarsimariarunik ullumikkut. Assut nukissaqarpasipput. Suu. Nuinnissaq sioqqullugu arsaannerminni. Ippassaq arsarnerani allaanerujussuuvoq. Ilaana. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit qulingajaat ingerlareerikatapput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Muni avammut anisimmagu Aqissiarmiut. I-69-ermiut ilummut. Isiginnaartut assut nipaapput. Ai. Aana. Salik Larsen isertitseriarnissaanut periarfissarsilluaraluarpoq. I-69-ip kukkuluttuuteqarneratigut periarfissaq takkutileralugu una frisparkitut. Suu. Nalilerneqartariaqassaaq. Tunuaniit nusukkamiuk. Kisianni naluara dommerit ariutsisimaneraat. Målimik. Aana, atoqangajaavippoq I-69. Siunnersuinnaqqissaarpoq aana Kikki Dahl. Isertitseraluarpoq. Kisianni arsap siulliuniuffigineraani takanna. Aana. Kanaartupiloorujussuuvoq aajuna. Aap. Isimmitseriarnermi. Kingusinaarfigisorulaaramiuk. Aap. Piaarigunanngikkaluarpoq. Ilaana. Aamma isimmitseriaanerani niua ilaa siumuinni ingerlagami. Suu. Taamaasilluni. Sisoorluni. Suu. Ajoqusereeriarnerunngilaq. Aap. Pissangatitaaniarunartuuvoq una immaqa. Ilimagaajuk. Tassalu Noah Iluliarmiuulluni uangalu Maniitsormiuulluni. Takanna Kikki Dahl aniartorpoq. Immaqa anersaartulaareeruni imaassinnaavoq piareeqqittoq. Aqissiap pisariaqarteqaa Kikki Dahl. Suu, inuusukkaluarluni sukkagami. Aamma ippassaq annilaareersimarpasikkami. Missumigut. Taanna suu, immaqa tusialluni. Suu. Nallunnguamut unamminerminni anisimammersoqqaalaarnikuuvoq. Suu. Kisiannili piareeqqilluni. Straffiussaaq. Suu, susaani. Straffiugaluaq. Nusukkamiuk tunuaniit. Suu. Atu takoriartigu. Aajuna, qivi. Ugguuna. Nusuppaa. Ajunngilaq, dommeri qaninneruvoq. Suu. Taakani. I-69. Niu Pedersen Jørgensen. Periarfissarsilluaraavikkaluarpoq. Aamma tunniunnarsartugu. I-69-ermiut suli periarfissaqarput. Aana Niu periarfissarseqqippoq. Aammalumi isertippoq. I-69-ermiut taamaalillutik siuarput. Ilimaginngisarluinnatsinni pisoqalernerluni. Aap. Tassa Niu. Imaassinnaavoq una unammineq ajugaaffigisussatut inissereertoorsimagaa Aqissiarmiut. Aap. Taava taamaalillutik massakkut tupatsinneqarpasilerput. Suu. Muminnermi eqqartugassaqarput. Suu. Kisianni aamma eqqaareerparput ullumikkut unamminermi I-69 oqiinganerujussuulluni aallartikkami. Suu. Ippassaq IT-79-imut unamminerani sanilliutissagaanni. Soorlu. Naatat. Teqeqquaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Soorlu sakkortuumik arsaleriaannaasut. Suu. Aqissiarmiut. Minutsit arfineq-pingasut, sekundillu 45 amigaataasut. Aqissiarmiut periarfissarsiorput. Aamma teqeqquaniit aallartitseqqissapput. Timersortarfissuani paarutivikkaangami. I-69 periarfissarsiorpoq. Nathan Møller. Aqissiap tunioraanniarnera I-69-ip akornuserluaqattaarami ukeqqissillutik tunioraannissamut periarfissarsivallaanngillat maannamut. Joo, aamma eqqartuilluarsimarpasipput. Taanna aamma sunniuteqarsimasinnaavoq. Nicky Petersen. Periarfissarsiorpoq, tassanngaanniit iserteriarsinnaaraa. Iluatsinngilluinnaqqissaarlugulu. Nicky isersimaleraangami assut iliminut sunniuteqartarpoq. Suu. Nicky Petersen. Uanili arsaartilluni. Ai. Nathan Møllerip qanoq periarfissanitsiginini ajutsisuunnguatsiaramiuk. Suu. Aamma immaqa siumut aallartoqarsoralugu. Team timeout. Team timeout. I-69-ip piumasarivaa. Noah allattorluinnaq pisoqariataarpoq. Suu. Massakkut takusarput. I-69 siuarpoq målmandinik isertitaqarluni. Måli ataasinnaagaluarpoq nikingassut. Kisianni aamma eqqarsartaatsikkut Aqissiarmiunut sunniuteqariaannaavoq. Suu. Una siuaqqalluunniit timeouterneq aappaatigut eqqumiiginalaarsinnaavoq. Aap. Aqissiap aaqqeriarnissaanut una aamma minutsi Aqissiamut atuuppoq. Suu. Taamatut ajornartorsiorpoq Aqissiaq, taanna oqaatigisariaqarparput, taamaattumik team timeouternermi aamma Aqissiaq aaqqiissutaasinnaasunik oqaloqatigiinnissamut periarfissinneqarpoq. Aamma imaassinnaavoq qasuersilaarnissaq. Aap, suu. I-69-ermiut pisariaqartissimagaat. Suu. Ukumi arsartut isersimasut aalajangersimakannernerugami. Kisianni ippassarninngaanniit arsarneq allaanerujorujussuuvoq. Ilaana. Tamanut. Suu. Aqissiamut I-69-imut. Atagu timeoutertoqaraangat nikittoqariataartarpoq. Aap. Taanna takussanerlutigu. Markus Jensen periarfissarsiorniartoq. Arsaarneqarpoq aamma I-69-ermiut arsaq anisimmassuk. Salik Larsen. Kanna Kiki Dahl iseqqippoq. Siallaannaq unitsitassaasimanngilara. Suu. Målmandertik siuartillugu. Mianersuutassaavoq taanna Aqissiamut. Suu. Målinik siumut kinguneqariaavoq. Suu, siumut ingerlassiniarnermi arsaartinneq isertitsiffigineqarnermi kinguneqariaannaalluni. Aajuna periarfissaq takkutingajavippoq. Eqqarsaataa ajunngikkaluarpoq. Suu. Atti Frederiksen. Salik Larsen. Nikkimut. Nicky Petersen isertippoq. Imannasit. Nalingiilerpapput. Aqissiap isertitaa tamarmik Nicky Petersenimit isertinneqarput. Tassa timeoutip kingunera. Suu. Isertinnera. Aap. Eqqissiivilluni inissilaaginnarlugu. Taanna ila I-69 team timeoutinik piumasaqartuuvoq. Suu. Una aamma periarfissiinerugami Aqissiap oqaloqatigiinnissaani. Maniitsup timersortarfia nippaqqippoq. Suu, nippaqqilaarpoq. Ai. Assut ilungersorpoq torrak. Tigummineqarami taamaattumik Salik Larsenip tigummigamiuk taliatigut. Suu. Taannalu frisparkimik naleqarpoq, Aqissiap frisparkertitsinerisa aappaat muminnissaq sioqqullugu. Minutsit arfinillit sekundillit 31 amigaataapput muminnissamut. Naligiiffioqaaq una unammineq. Suu, ilimaginngivisarput taamatut. Suu. Oqassasoq. Nicky Rosingip avammut taamilaaginnarpaa. Taa. Leo Pedersen Jørgensen isertitseriareersoq. Måli saanniit Aqissiaq aallartitsivoq. Salik Larsen periarfissarsiorpoq. Aamma periarfissaq. Salik periarfissarsillualaavikkaluarpoq Markus Jensen. Niortatsiniarpoq, Kikku Dahlemik arsaarneqarpoq målillu iniorlugit. Målmand aquereersoq. Suu. Målip qulaatungaanut arsaq ingerlarpasikkaluarmat toqarpallaarnagilli. Periarfissaq tialannguutingajavippoq. Tassa taanna Inuiatersormiut mianersuutassaat kisernaallugu arsaq siumut aallariarnissaq. Målinik naleqartoorsinnaagami. Isertitseqqinnini Aqissiaq assut eqiallaatigerpasippaa. Suu, aamma aallartinnerminngaanniit soorlu pitsaanerulaalersut. Aammi. Aammi. Nathan Møller. Nathan Møller isertitsivoq, taamaasilluni Aqissiaq siuarpoq. Pingasoriarluni I-69-ermiut marloraarput. Tassa I-69 siuaqqatsialeraluarami marloraarluni. Aina. Målip saarpiannguaniit arsaq attoqillaannarlugu. Nathan Møllerilu isertitsisutut allanneqarpoq. Mumeriataarpoq. Suu. Aamma. Kaaleeraq isertitsinngilluinnarpoq. Muminnermi minutsit 15-iusinnaasut oqaloqatigiinneq I-69 pisariaqartissaqaa. Suu. Uku isersimasuusut tamaviaartitaaqaat. Aamma uani I-69-ermiut mianersornerat iluaqutaavoq. Frisparki eqqarsaatigalugu. Aap. Aqissiarmiuninngaanniit, dommeri. Aallartinneqassaaq. Dommeri nalilineratut. Nathan Møller takanna piareerpoq. Minutsit tallimat sekundillu arfineq-marluk amigaataapput. Aamma. Aqissiarmiut sisamaraarput. Suu. Tassa Aqissiaminngaanneersoq Jørgen Peter Petersen isertitsivoq. Isiginnaartunippaallak. Suu. Allaanngilaq I-69-ip team timeouternera. Aamma. Aqissiaq iluaqutigiinnaraa. Målchance annertoorujussuaq pissarsiarigaluarpaa I-69-ermiut. Atti. Atti, isertitsingajaavippoq. Suu. Assut isimmissillartikkami. Aap, sivisuallaalertoorami. Taamaasilluni Aqissiaq arsamik aallartitsisuussaaq. Neqeroorutigivaat. Suu, tassa. Imaassinnaavoq målit amerleriataarsinnaasut. Suu. Suli minutsit sisamat sekundillu 48 amigaataapput muminnissamut. Ilimaginngisatsinnik pisoqaleraluarlarlunilu. Suu. Målmandi John Carl siuartinneqarpoq. Aarimmi målchance. Arsaq attortungaaluarpoq. Attortungaaluarpaa. Naata nammineq målinut isiinnarpoq. Aap. Aamma dommeri tununngarpasikkamiuk. Aap. I-69. Ai. Isuma ajorpasinngikkaluarpoq måli. Aap. Uniorlaaginnarlugu. Taanna uniorujussuaq. Jens Kali Thorning. Aap. Isertitseriaraluarami. Atti. Kikkut silassoriniarlugu iseraangami sukaraarluni. Atti Frederiksen isertitsivoq. I-69 isertitaasa pingajuat. Målimiittuusup John Carl Lyberthip arsaq assakaaruusaartoq naatsorsornerlioramiuk. Aajuna iserteriagaq sakkortunngilaq. Isikkani qummoorpallaarlugu. Aap. Immaqa uku pissangasut. Ila. Nalunngilluarpaat una unammineq qanoq pingaaruteqartigisoq. Miki Rosing. Ja. Aap. Salik Larsen. Nicky Petersen. Rosingimut Petersenimorlu. Salik Larsen. Larsen isertitseriarsinnaavoq. Forsvaret sulilluarpoq I-69-imi. Minutsit pingasut. Sekundillu 35. Suu. Målini nikingassutaasoq ataasiinnaavoq. Minut sukkat. Suu. Nalunaaqutaq uneqattaartoq. Eqqarsaatigissagaanni. Suu. Ingerlalertoqaat. Ai. Kikitaq. Salik Larsen. Kikkimmoorlugu. Aqissiarmiut periarfissarsiorput. Sallaqittarluariarlugu. Qanormita. Inissaqarpoq. Aamma målmandi annaalluaralugu. Mika Olsen Iversenip. Kikkitaalip iserteriagaa ajunngivissaq. Asserluarpaa. Tusiassoriniagaq. Iseraangami. Ai. Ilimasannginnermi immaqa Salik Larsen taama chance angitigisumik tunisissalluni. Nicky Rosing. Immaqa uani saqiinnarsimasinnaagaluarpaa kikkimmut. Aamma uani takuarput. Arsarfiup qeqqani marlunnik tikissimaneqartumik tunniussineq qanoq kinguneqarsinnaasoq. Aamma Atti I-69 arsarnerani qitiusupilorujussuugami. Suu. Amerlasuutigut målmandip arsaq siumoortussanngoraangamiuk attimooraajuttorujussuusarpaa. Immaqa taanna sakkortuumik aqisisarnera atorluarniartoq. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissamut. Målini nikingassutaasoq ataasiinnaavoq. Kikkitaa periarfissarsiorpoq, arsalerillaqqittuassat. Suu. Uani aamma periarfissiineq kinguneqarsinnaagaluarpoq. Målimik saavani nammineq arsap ingerlanniarnerani arsaartinneq. Tassa Kikki ukiut tulliuttut malinnaaffiginissaa pissanganartorujussuuvoq. Suu. Inersimasut unammersuarneranni unammeqataavoq 16-iinnarmi ukiulik. Suu. Nummer 8. Aqissiaminngaanneersoq. Ippassaq Nagdlunguamut arsarluarpoq. Uani ullumikkut unammineq aamma pingaarutilerujussuaq peqataaffigivaa. Akisussaaffeqarujussuarmik tigusillaqqippoq. Aamma inuusuttuaqqat unammersuarneranni Nagdlunguaq sinnerlugu peqataasut takuara. Aap. Kikkik. Maani Maniitsumi inuusuttuarannginnami, taamaattumik immaqa taanna peqqutaasimassaaq. Suu. Una timersuut nuannareerpasikkamiuk. Suu. Ukiut tulliuttuni killiffigiumaagassaq. Tassa. Tassa pissanganarpoq. Atti Frederiksen illuatungerpiaaniit måli qulaatilaannguaannarpai. Arriillinanilu arsaq. Suu. Eqqorluaraangamiuk sakkortoorujussuarmik isimmittaramiuk. Kaaleeraq. Nathan Møller. Nathan Møller. Taannali Mi-69-ermiut unitseqqarluinnarpaat. Tassami piipallaannartariaqaramik. Sekundit. Ulorianartussaavaniit minutsiuinnarpoq muminnissamut. Mumereernermi aliikkusersorneqarlualaavinniarunarpugut aamma. Suu. Neriuppugut aamma sineriammi isiginnaartut taama misigisut. Inuussutissarmiut arsarluarsuarput. Suu. Taama oqartariaqarpugut. Kunnisaaraannuku. Sekundit 30. Ai, inuttalernagulu. Aajuna periarfissaq. Aammi. Leo Pedersenimut isertitsereersumut. Taanna frisparkitut nalilerneqarpoq. Frisparkit pingasussaat. Suu, kisianni arfernat tikinnavianngilaat mumiliivipput, sekundit 20-annaat taamaallaat amigaataapput. Una qanoq atorluarniarsinnaavaat, Leokkut attilu takanna oqaloqatigiipput. Ilimagaara sakkortunerup tigussagaa. Aap. Suu, taamaappasippoq. Kisianni aamma Leo Pedersen Jørgensen qanoq isimmitseriarsinnaasoq takoreerparput. Annernassaaq. Naa. Sinaaniit Mi-69 arsamik aallartitseqqissaaq. Teqeqquani illu maannakkut. Sekundit ingerlarujoortuarsinnarput, arsarli anigaangat tamatigut nalunaaqutaq unitsinneqartarluni. Sekundit 14. Aqissiarmiut arsartuisa arsap manngissusaa malunngilavippaa mumilivinnermi. Suu. Sekundit quliinnaapput. Sekundit arfineq-marluk. Sukkasuumik. Tassa Aqissiarmiut taanna misilillattaartarpaat. Sukkasuumik saassussigaangamik målip eqqaanut sukkasuumik nalorujullugu. Ilaatigut iluatseriataartarpaat. Tassalu. Minutsit siulliit 20 ingerlareerput, pisoqarfigilaavissorput. Aqissiaq siuaqqaarpoq. 1-0-imut, taava I-69 1-1-imut annguppoq. 2-1-imut siuartillugu. Leo Pedersen Jørgensen isertitsivoq. Taavalu tamatuma kingorna Aqissiaq 2-2-mut annguppoq. 3-2, 4-3, 4-2. Kiisalu muminnissaq qanilliartortillugu. Målimiittuusup naatsorsuinerliulaarneratigut. Suu. Atti Frederiksen isertitsimmat I-69-ip isertitaasa pingajuat iserpoq. Muminnermi minutsit 15-it missiliorlugit oqaloqatigiissinnaapput. Piareeriarpata Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqissaarput, maanngaanniit napangeerallalaarpugut.